Matut na anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe, anhte tsawra hkungga ai Sara kaba Reverend Doctor Lagwi Bawm Lu kaw na karan kachyan na ahkying jan re ai law. Sa hkrung ai mungga hpe kalang mi bai htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, nye na matut manoi mungga rai nga ai Bukhawm laika daw kaba 18 hte n sa shi yang, chyeju dum ai lam shawng tsun yu ai. Dai wa anhte lai wa sai bat hta anhte KBC USA ginwang na masum lang ngu na sara ni a sharin bawngban hpawng hpe ngwi pyaw anhte San Francisco kaw galaw la lu ai, madi shadaw ya ai, kyu hpyi hku na myit dum ya ai, nawku hpung masha ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hku re ngu, nanhte a madi shadaw ai lam, nanhte kyu hpyi myit dum ai lam ni n nga yang, anhte ya na zawn re, American mungdan kaw ya na zawn re sa hpawng kaba ni lu galaw na ngu gaw, n mai byin ai lam re ngu, dai majaw, ginwang a magam bungli ni mahkra byin tai hkra, galoi mung shang lawm, shakut shaja lawm ai, buga hpung masha ni hpe grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai hte, du na ra ahkying ten hta mung, matut nna Karai Kasang a magam bungli hta ang ai shara kaw nna gun hpai shaja ga, ngu nna mung, chyeju dum ga tsun let kalang ta lajin mayu ai lam re ngu. Ya dai bat hta ngai lata da ai ga baw gaw, ahkang aya hte magam bungli, ahkang aya hte magam bungli, Bukhawm laika daw kaba 18 kaw mahta re nna, kalang mi bai anhte chye na na matu i, kalang mi bai anhte chye ginhka na matu, ndai mungga hpe lajang da ai lam re ngu. Dai ni anhte Karai Kasang kaw na lu la ai ahkang aya re ngu nna, mauhpa bungli ni law law galaw taw ni, i, law law nga, i, grau na ya ndai COVID-19 byin ngut ai hpang, i, Facebook ntsa, Zoom ntsa, i, amyu myu nga na, Karai Kasang a mying gang nna, Karai Kasang jaw ai ahkang aya hte galaw ai re nga na, amyu myu mauhpa galaw dan ai ni lam anhte mu lu ai. I, dai gaw grau na i, ndai mauhpa masha ni, sara ni galaw dan ai hpang kaw hkan ai mung, i, sara manaw manang ni tsun ai gaw, anhte hkalup hpung masha ni law ai, nga i. Ngai myit yu gaw, hpa majaw anhte hkalup hpung masha ni, i, grau nna ya na zawn e mauhpa amu magam galaw dan ai masha ni a hpang kaw, sara ni a hpang kaw grau na hkan ai kun ngu myit yu ai shaloi, anhte hkalup hpung hta i, Karai Kasang a jaw ai ahkang aya re ngu nna mauhpa shabyin ai lam ni, anhte kaji kaw na ya ngai dai ahkying ten du hkra, i, masha a man kaw, i, myit le madun ai zawn e galaw ai lam n mu lu. Dai majaw anhte hkalup hpung masha ni gaw, dai zawn e myit le zawn e na galaw dan ai hpang gaw anhte hkan ai lam rai na re, ngu na ngai langai hku na dai hku sumru myit la lu hku rai nga. Ya dai ni anhte Bukhawm laika daw kaba 18 kaw mahta nna, gaja wa Karai Kasang jaw ai ahkang aya re n re ngu hpe anhte gara hku ginhka na, ngu ai hpe Bukhawm laika daw kaba 18 kaw anhte asan sha mu lu. Ya Bukhawm laika daw kaba 17 kaw anhte yawng chye, Arun shi a kashu kasha ni hte, taw Lewi hpe Karai Kasang jaw da ai, i, hkinjawng aya, sum kaw daw jau na aya ni hpe, Lewi a lakung ni sha rai nga, manawn ai, masham ai a marang e da, Karai Kasang gaw, i, Arun na a daw hkrawng la wa u, Israel myu sha nga mai, i, 11 kaw na daw hkrawng ni yawng hpe mung la wa u, i, Karai Kasang a man kaw tawn u, hpang shani bai sa yu u, nga shaloi, Mawshe sa yu ai hte maren, Karai Kasang gaw shi jaw ai ahkang aya lu ai, shi masat da ai hkinjawng gaw kadai re, ngu ai hpe, shawa law law a man kaw da, Arun a daw hkrawng kaw na i, alap pru ai, apu pu ai, asi si ai, ngu ai kumla hte madun ai lam hpe mu lu. Tsun yu ga gaw, ngai jaw ai ahkang aya lu ai wa gaw, dai wa re, ngu ai hpe Karai Kasang gaw kalang mi bai shateng ai ga rai nga. Tengman ai ahkang aya ngu gaw, ngai kaw na sha du ai re, masha e galaw la n lu ai, masha e shabyin la n lu ai, ngu hpe Karai Kasang gaw kalang bai shagrin ai lam rai nga. I, dai majaw anhte daw kaba 18, daw kaji 7 kaw hti yu shaloi, asan sha tsun ai, hkinjawng amu da ngai nanhte hpe kumhpa zawn ap ya sade ai. Lachyum gaw hkinjawng aya, hkinjawng langai lu galaw ai tengman ai ahkang aya ngu gaw, Karai Kasang e jaw ya ai kumhpa re. Masha e shakut la, shabyin la, mari la n mai, ngu hpe tsun nga. Ya dai ni anhte kamsham ai ni mahkra hpe, anhte gaw hkinjawng ni re, anhte shakut la na, mari la na, shabyin la na lu ai n rai nga. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte lu ai, ngu na 1 Petru gaw anhte mu lu ai. Daw kaba 17 gaw Karai Kasang gaw ahkang aya ngu ai hpe shawa law law a man gaw jasan ngut ai hpang, daw kaba 18 gaw hpa hpe matut tsun ai i, nga yang, ngai kaw na ahkang aya lu ai masha, tengman ai ahkang aya hpe lu ai wa a magam lit hpe Karai Kasang matut nna matsun ai hpe mu lu. Dai majaw daw kaba 18 daw kaji 1 hpe hti yu ai shaloi, dai hku ka ai. Bai da, Yehowa Arun hpe tsun wu ai gaw, anhte chyum daw, daw kaba law law hti yang, Yehowa Mawshe hpe tsun ai nga sha anhte na lu i. Ya daw kaba 18 gaw, Yehowa Arun hpe tsun ai da. Daw kaba ni hpe hti yu shaloi lahkawng lang sha rawng ai i. Arun hpe tsun ai gaw da, dai chyoi pra ai nta hte seng ai shut hpyit mara gaw da, nang hte na nshu nsha ni, na nwa amyu dap ni da, gun lu na rai myit dai. Hkinjawng aya hte seng ai shut hpyit mara gaw, nang hte na nshu nsha ni gun lu na rai myit dai. Arun hte shi a kashu kasha ni hkinjawng ngu ai ahkang aya hpe lu la ai. Kam ai hku galaw sanu, Karai Kasang dat da n re. Ahkang aya hte hpawn re nna la ra ai magam bungli lit Karai Kasang tsam nga. Hpa re i, nga yang gaw, anhte yawng chye ai hkinjawng amu ngu gaw, daw sum kata kaw shang nna, i Karai Kasang hpe daw jau na hkungga ni mahkra hpe lajang ya ra ai, la sa ai hkungga ni hpe san seng kun, n san seng kun jep ra ai, jep ngut ai hpang Karai Kasang kaw daw jau ai lam hpe galaw ai, i san seng, san seng dik htum ai gawk kata de shang nna, Karai Kasang hpe manam pyu ai, i ndai hkungga hte nawng ya. Jaw jau laika gaw tsun ai mahkra Karai Kasang shawng kaw hkara hku tengman ai lam hku daw jau ra ai, ngu ai lam ni mahkra hpe Israela amyu sha yawng a malai hkinjawng ni galaw ai rai nga. Ya anhte yawng chye ai chyalu. Rai timung, dai sha re i, hkinjawng amu, ngu ai shaloi, ya matut tsun nga. Anhte daw kaba 18 kaji 5 kaw hti ai shaloi, Karai Kasang gaw dai hku matut tsun ai. Nye a pawt singdawng ai lam da, Israela myu sha ni a ntsa n du na matu, chyoi pra ai nta hte tawn hkungri hpe nang nanhte da sin lu na rai myit dai. Ya hkinjawng amu ngu gaw arawng aya lu hte n ngut shi ai. Karai Kasang hpe tengman ai hku nawku daw jau ai, ndai bungli hte sha n ngut shi nga. Ndai sum kata de, sum makau de, n seng n ngang ai ni n du sa na matu mung da, sin na lit hkinjawng ni kaw nga nga ai da. Myit daw kaba 18 daw kaji 1 kaw hti sai. Lama na ndai magam bungli hpe hkinjawng ni n kangka ai rai yang, gun hpai na matu hprai ai rai yang, Chyum laika gaw tsun nga, Arun e nang hte nta masha ni mahkra gaw dai lit hpe, ndai mara hpe nanhte lu na re. English hku gaw accountability nga i. Arawng aya ngu ai shaloi, arawng aya lu ai hte hpawn, Karai Kasang gaw magam bungli, gun hpai na magam bungli jaw. Ndai magam bungli jaw ai hte maren, magam bungli hpe n kangka yang, katut sha na ari mung lawm nga, katut sha na ari mung lawm nga. Dai majaw hkinjawng ni a amu gaw, sum kata na amu sha n re, sum kata de n seng nga ai Lewi ni n shang na matu, n seng nga ai Israel myu sha ni n shang na matu, shang yang dai ni si na rai nga. N shang na matu mung shanhte hpa byin ai, sin ra ai da. Dai hte maren sha re, hkinjawng ni hpe karum ai Lewi ni sum makau de mai kap ai, Israel myu sha ni n mai kap ai. Kap ai rai yang, Karai Kasang pawt nna Karai Kasang sat ai hkrum na. Dai majaw, n seng n ngang ai Israel myu sha ni mung sum makau de n kap na matu, hkinjawng ni gaw galoi mung sum makau kaw sin nga ra, ninghkap ra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Lama nna shang wa ai rai yang, sum hpe n mai hkra ni hkra ai rai yang, ndai hkra ai masha gaw si nga, anhte Chyum laika kaw mu ai. Ya gaw Karai Kasang hpa tsun ai i nga, hkum galaw nga hpe galaw ai masha gaw, shi mara hte maren i katut sha na re, dai sha n-ga, ngai sin na matu ap da ai, nanhte hkinjawng amyu ni mahkra mung, dai mara hkam ra ai. Dai rai nga. Ya dai ni, anhte nawku hpung ngu ai shaloi, nawku hpung hpe woi awn taw nga, anhte hpung up ni kaw na hkawt, i hpungtau ni, nawku hpung kaw lit nga ni mahkra lit mung, anhte laban shani kalang nawku htingnu sa, anhte wu wu di di re na n-gun mi, alu Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Dai lam sha i, n rai nga. Dai ni anhte hkinjawng ni re nga, Chyum laika kaw tsun ai, anhte a lit gaw, anhte nawku daw jau ai, tengman ai hku nawku daw jau ai shara hta, n tengman ai hku na nawku daw jau ai lam ni hpe pat shingdang na matu mung anhte gaw lit nga ai. Dai tsun nga. Lama nna, n seng n ngang ai, n jaw ai lam ni shang wa ai rai yang, anhte lit nga ai ni, dai yubak mara shabrai hpe anhte hkam ra na re. Dai hpe tsun nga. Dai hpe tsun. Dai majaw, dai ni anhte chye na na matu gaw, dai ni anhte tengman ai ahkang aya hte magam bungli ngu gaw galoi mung kapyawn taw ai. Ahkang aya kaba magang, gun ra ai magam, lit, law magang rai nga. Rai timung, anhte law malawng Myen mung kaw na sa ai ni gaw, ahkang aya ngu ai shaloi, magam lit ngu ai hpe anhte n mu ai. Ahkang aya ngu ai hpe anhte mu ai shaloi, kalang ta anhte ahkaw ahkang ngu ai maga de anhte mu chye i. Rai nna, Chyum laika gaw ya dai kun tsun, hkinjawng ni Karai Kasang jaw ai tengman ai ahkang aya hpe lu ai zawn, ndai ahkang aya hte maren mara re ai kaba la ai lit hpe mung gun ra ai. Dai hpe yu yang, dai ni anhte magam bungli gaw n kam galaw ai, ahkang aya sha ra ai, ngu ai Karai Kasang a man kaw n mai byin ai, ngu ai hpe anhte chye na mai ai zawn, dai ni magam bungli n lawm ai, Karai Kasang jaw ai ahkang aya re ngu na galaw taw ai ni mahkra mung, ndai tengman ai Karai Kasang jaw ai ahkang aya n re ai ngu na anhte ginhka mai nga ai. San ja rai. Ya dai ni, anhte Chyum laika kaw tsun ai, anhte kaji ai bungli kaw kangka ang she kaba ai bungli de sharawt na re. Dai ni anhte magam bungli n lawm ai, ahkang aya ngu na masha hpe amyu myu shamau sha ai lam ni law law nga. Dai ni anhte daw kaba 18 kaw, Karai Kasang jahpra ai shaloi mayat tsun sai hte maren, tengman ai ahkang aya she rai ai rai yang, ndai galaw taw nga ai uhpung uhpawng, galaw taw nga ai shara hta, dai ahkang aya hte maren re ai magam bungli hpa nga ai kun? Anhte galoi mung yu na, jep na, maja na matu, anhte hpe shadum ai lam re. Dai majaw, dai ni, Arun hte shi a kasha ni, hkinjawng ahkang aya lu sai, ya dai gaw dung taw ai ni mahkra ni Madu Yesu a marang e anhte ahkang aya lu sai. Ya mayat tsun ai hte maren, anhte tengman ai hku nawku ai lam hpe anhte jasan jaseng na, n seng n ngang ai ni n shang na matu mung, anhte galoi mung zawng nga na, sin nga na, pat shingdang na lit mung anhte kaw nga nga ai. Dai hku nga yang, nkau mi myit na re, a grai hkinghka ai wa i, nga i. Karai Kasang gaw hpa majaw Arun hte hkinjawng ni hpe sha sum kata shang shun, Lewi ni hpe sha sum makau kap shun, Israel myu sha ni baw hpa majaw n kap shun ai rai, Karai Kasang mung ginhka nga le taw. Anhte nawku hpung ni mung sara shagu hpe tingnyang ntsa n shalun ai, grai ginhka ai buga hpung she rai nga le, anhte hte ku myit chye. Rai ya, Chyum laika gaw tsun nga, sum kata de n seng ai ni n shang na matu, sum hpe n mai hkra ni n hkra na matu, hkinjawng ni sin ai ngu gaw da, lama na n dum shami re nna, n chye n kaw re nna, sum kata de shang wa, sum hpe sa hkra ai rai yang, lai wa ni hkra ai ni, Karai Kasang a pawt singdawm ai hkrum nna, sat ai hkrum na re. Lachyum gaw, dai zawn e ari hpe n lu la u ga, tau nna, hkinjawng ni sin ai lam rai nga. Dai ni anhte nawku hpung kata gaw mung dai hte maren sha, kadai hpe ginhka nna i, anhte hte makam n bung ai masha ni hpe, anhte i, ginhka ai n re i, n jawng n ngang ai lam ni, anhte buga hpung kata shang wa ai a marang e, shang wa ai a marang e, la shang wa ai wa a ntsa hta, Karai Kasang jaw ai ari, n du n pru na matu, dai ni buga hpung a lit nga ai ni, jen ai lam, pat ai lam re, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Hkinjawng ni, Karai Kasang jaw ai ahkang aya lu sai, Karai Kasang jaw ai magam bungli lu sai. Dai sha i, Karai Kasang jaw ai chyeju hpe mung lu la ai, daw kaba 18 hpe hti yu ai shaloi, anhte hkinjawng ni gaw lamu ga n lu ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai, Israel myu sha ni ngai hpe jaw ai kumhpa, ngai hpe jau ai hkungga ni mahkra kaw na, hkinjawng hte hkinjawng amyu Lewi ni hkam sha lu na re. Karai Kasang hpe Israel myu sha ni la sa ai, i, wan nat hkungga nga ai, shadum hkungga nga ai, Karai Kasang a man kaw nawng ai nwawt hkungga nga ai, i, hkungga ni amyu myu nga ai, nsi nai si hti na mung, kaja dik htum ai nsi nai si, shawng ai nsi nai si, kaja dik htum ai namman, i, kaja dik htum ai nai ma mahkra Karai Kasang hpe Israel myu sha ni daw jau ra, sak jaw ra, dai ni mahkra hpe hkinjawng hte shi a aru arat Lewi ni gaw hkam sha na, chyeju Karai Kasang jaw da ai, Karai Kasang jaw da ai. Ya dai gaw anhte myit yu na matu, Lewi ni, hkinjawng ni gaw Karai Kasang jaw ai, tengman ai ahkang aya nga ai, galaw na magam bungli mung nga sai, dai hte maren mara re ai, hkam la lu na chyeju mung lu nga. Rai timung, ndai hkinjawng ni, Lewi ni prat tup lu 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 sha na matu, madi shadaw ra ai gaw, Chyum laika kaw yu ai shaloi Karai Kasang tsun nga, Israel ni ngai hpe nawng ai kumhpa kaw na da. Ndai ni mahkra gaw Israel myu sha ni jaw ra ai rai nga. Jaw ra ai pyi Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga yang, ndai jaw na ngu ai ga shaka gaw da, nang hte na a amyu matu ni hte da, Yehowa a man e jum hte shangang da ai htani htana ga shaka rai nga ai. Israel myu sha ni myit lu yang she Karai Kasang hpe jaw. Israel myu sha ni pyaw yang she Karai Kasang hpe jaw. Jaw ai shaloi de hkinjawng hte Lewi ni lu sha dai hku n re. Galoi mung Karai Kasang masat da ai hku Israel myu sha ni gaw jaw taw nga ra ai da. Ndai gaw htani htana ga shaka re da. Jum hte shangang da ai ga shaka re nga tsun ai i. Jum hte shangang da ai ngu shaloi, anhte yawng chye na, jum ngu gaw san seng ai hkungga rai nga, san seng ya lu ai, jum ngu gaw grau na rai ni hkam na matu galaw ai, i ngang kang ai ga shaka, i jum ngu gaw lai wa sai ten hta anhte manu jahpu hku na, gumhpraw hku na mung jai lang ai re majaw, manu dan ai hkungga. Dai lam ni mahkra hpe Israel myu sha ni gaw Karai Kasang hpe htani htana jaw ra ai da, htani htana jaw ra. Jum hte ga shadawn lang ai. Anhte lai wa sai, aten hka ne mawa, sumla hkrung ni yu yang i, shada da hkrum sai nga sai lu shun ai i, sai lu sai kaw na gaw, an lahkawng gaw hpa na, blood brother i, prat tup, jinghku majing rai sai. Nga dai hku masat ai ga rai nga, taw, anhte taw, lai wa sai ten na masha ni mung shada da hkrum sai kaw na gaw jum jaw sha. Masha wa jaw sha ai jum hpe ngai la sha sai kaw na gaw, an lahkawng hpa ra, prat tup, tengman ai jinghku rai sai, ngu ai kumla hpe madun ai lam rai nga. Ya Israel myu sha ni mung, dai lit hpe htani htana gun ra ai. Yu, Israel myu sha ni gaw gun na lit lu ai, gun na magam bungli lu ai. Dai nga yang hkam la lu ai chyeju hpa re, Israel myu sha ni. Asan sha rai nga, Karai Kasang a jaw ai lamu ga lu ai, amyu kaba shata ai baw gade ja timung i, gade maka makap timung Karai Kasang gaw shalaw jahtam ai, ngu ai chyeju ni law law jaw ya. Dai sha i ahkang aya mung lu nga, hpa ahkang aya lu, Karai Kasang a kasha tai lu ai, lata la ai amyu ngu ai ahkang aya, mungkan hpe daw jau na, mungkan hpe woi awn na ngu ai ahkang aya kaba lu ai majaw, Israel myu sha ni gun ra ai lit mung htani htana rai nga ai. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte Karai Kasang jaw ai tengman ai ahkang aya hpe lu da ai, ngu ai shaloi, galoi mung gun hpai ra ai lit mung nga ai, ngu hpe daw kaba 18 anhte hti yu shaloi chye. Israel myu sha ni Karai Kasang a amyu rai sai re, Karai Kasang jaw ai ahkang aya lu sai, i kam ai hku asak hkrung u, n rai nga, nanhte prat tup chyaw lup gun hpai na htani htana ga shaka mung nga nga ai. Htani htana ga shaka mung nga nga ai. Dai rai nga. Dai majaw daw kaba 18 hpe anhte yu ai shaloi, Aron hte shi a kasha ni, Lewi ni, Karai Kasang jaw ai hkinjawng aya hpe lu ai. Lewi ni mung hkinjawng ni hpe karum na matu, jau na lam hta i, galaw na matu arawng aya hpe Karai Kasang jaw ai. Hkam la lu na chyeju mung jaw ai hte maren, kaba la ai magam bungli hpe mung Karai Kasang shatsam da ai, ngu hpe asan sha mu lu. Dai hte maren sha dai Israel myu sha ni a prat hta mung, Karai Kasang lata la hkrum ai Karai Kasang a masha re ngu ai arawng aya ahkaw ahkang ni mahkra lu la ai, Karai Kasang bau sin ai ngu ai chyeju hpe mung hkam la ai hte maren, gun ra ai lit kaba mung ya tsun ai hte maren, Karai Kasang jaw da ai. Htani htana ga shaka ngu ai Karai Kasang hpe sak jaw na ngu ai lam re. Ndai magam lit hpe gun hpai ai lam hta, anhte atsawm sha kang kang ka ka gun hpai ra, n mai hprai. Hprai yang, Chyum laika gaw tsun nngai, daw kaba 11 daw kaji 1 gaw, byin ai mara mahkra a shabrai hpe nanhte katut sha na re, nanhte hkam la ra na re, hkam la ra na re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte kamsham ai ni mahkra gaw, Chyum laika gaw tsun ai, Karai Kasang a dum nta masha ni re, anhte gaw hkinjawng ni rai nga ai, Karai Kasang a amyu ni re, nga i. Mungkan sumsing mungdan a mungchying sha ni rai nga ai, nga mungdan masha ni re. Htani htana asak ngu ai chyeju hpe lu la sai ni re nga, htani htana nga na nta mung lu sai ni re, shalawt la hkrum ai ni re. Chyeju ni, Karai Kasang a kasha ngu na sak hkrung lu ai ahkaw ahkang ni, hkinjawng ngu na jaw ai ahkaw ahkang ni mahkra hpe anhte lu ai. Mahkawn hkawn ai shaloi mung, anhte amyu myu re na i mahkawn shakawn ai lam ni nga. Rai timung, dai ni Karai Kasang jaw ai ahkang aya, dai chyeju ni mahkra hpe anhte hkam la lu sai hte maren, n-gup kaw na sha shakawn ai n re sha, anhte tatut magam bungli shakut shaja ai lam hpe mung anhte n mai malap ai, ngu ai lam hpe dai ni asan sha chye shangun yu. Dai majaw ya du na ra ai ahkying ten hta, gara kaw na wa mi mau hpa mu mu, anhte ginhka na lam langai sha nga. Karai Kasang a ahkang aya lu ai nawku hpung teng ai rai yang, Karai Kasang jaw da ai magam lit hpe dai ni gade gun hpa ai i, sakse nga ai i, jep yu na lam re. Karai Kasang a ahkang aya hte amyu myu mauhpa galaw taw nga ai rai yang, dai wa a asak prat hta ndai mauhpa ahkang aya lu ai hte maren gun hpa ai magam bungli tatut hpa nga ai i, myi hte anhte yu yang mu lu. Sakse nga tsun nga ai, sakse ngu gaw yu yang mu ai, n san yu ra. Dai hpe yu na magam bungli n lawm ai rai yang, dai wa tsun nga ai ahkang aya ngu gaw, Karai Kasang kaw na du ai n re. Magam bungli lawm ai rai yang, dai wa tsun ai ahkang ya ngu gaw, Karai Kasang jaw ai ahkang ya, jet ai ahkang ya, rai nga ai. Hpung up wa hpe n san ra ai, anhte hkai anhte yu na, chye ginhka ai, chye ginhka ai. Ya dai ni mung anhte Karai Kasang a kashu kasha ni re, anhte gaw lawt lu sai ni re, nga i, လွတ်မြောက်ခြင်းအခွင့်ကို ရတယ် nga i. Nkau mi gaw shada da pyi, ngai she lawt ai, shanhte n lawt chye nga ni mung she nga nga i. Rai timung, lawt ai, n lawt ai ngu gaw, ginhka chye na lam langai sha, lawt ai masha, Karai Kasang jaw ai lawt ai ngu ai ahkang aya hpe lu ai masha hta Karai Kasang jaw ai magam bungli sakse shi hpa madun lu ai kun? Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte KBC nawku hpung masha ni, anhte buga hpung masha ni, anhte a asak prat hta, anhte lu ai chyeju ni mahkra, ahkang aya ni mahkra gaw Karai Kasang kaw na re ai jet ai, ngu ai hpe anhte tatut magam bungli shachyaw nga. Ba jahku alu lahkawng ngang hta ai. Langai gaw hpyen yen, hpyen yen n rai yang gaw gap, gaw gap n rai yang gaw hpa hpa sasana alu, langai n rai yang langai, i anhte hkum hte n lu sa timung, anhte alu hku na, kyu hpyi hku na, anhte magam bungli shachyen ai lam rai nga. Dai majaw, anhte galaw ai, anhte kam ai, dai ni na makam gaw, Karai Kasang kaw na jaw ai, tengman ai ahkang ya re ngu hpe anhte magam bungli hte sakse madun ai. Dai ni Chyum laika gaw anhte kamsham ai ni mahkra hpe jum re nga tsun ai i, jum re nga, tinang ngai tinang shum taw nga de n ngut ai. Masha wa a asak prat hta ra kadawn ai lam hta mu mai na matu i, anhte madi shadaw lu ai jum tai ra. Dai hte maren sha re, anhte gaw nhtoi re nga tsun ai Chyum laika gaw, tinang ngai tinang htoi taw n ngut ai. Tinang ngai tinang nta kata htoi taw, nawku jawng kata htoi taw n ngut ai. Dai nhtoi hpe myit mada lam shamat taw ni, myit mada lam n nga sai ni a prat hta, myit mada lam bai lu na matu, htoi tu lu ai magam lit hpe anhte gun ra ai. Dai rai nga, daw kaba 18 gaw. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni, hkinjawng ni rai nga ai. Ga shaka dingsa kaw gaw asan sha tsun ai. Arun, nang hte na kasha, ngai jaw da ai lit, sum kata kaw galaw na, jaw jau na lit, sum hpe sin na lit hpe, nanhte n kangka ai rai yang, ndai a yubak mara hpe nanhte katut sha na re, asan sha rai nga. Ya dai ni anhte hkinjawng ni re, lama nna ga shaka dingsa hku na she, i, anhte bungli n kangka nna lu ai yubak mara hpe anhte she hkam nga nga yang gaw, yubak kaw na lawt na lam n nga ai. Rai timung, mayat Chyum laika gaw tsun nga, Karai Kasang a pawt singdawng ai lam gaw anhte gaw n du sai da, kahti galai hti gaw. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw hkye hkrang la ai chyeju hte she rai nga ai. Dai majaw, Galati daw kaba 5 daw kaji 13 hpe hti na ngai hpungdim yu. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni mahkra gaw Madu Yesu a marang e anhte lawt sai ni re da. Ndai lawt sai ngu ai ahkang aya hpe da, hkum shan a matu da, ginshang hkum shatai mu da. Hkum shan a matu ginshang hkum shatai mu ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe shalawt dat sai. Nang kam ai hku, hkum ra marin ai hku, myit hta byin mayu ai hku, kam ai hku, asak hkrung ai lam hta hkum jai lang. Karai Kasang nang hpe shalawt dat ai ngu ai chyeju, Karai Kasang gaw Madu Yesu a marang e nang hpe jaw ai ndai ahkang aya, shalawt dat ai ngu ai ahkang aya gaw, da, hpa galaw na i, hpa galaw na matu i nga yang, tsawra ai myit hte shada da yam nga na matu re. Dai ni, anhte hkum anhte n mai lawt ai. Anhte shakut na mung n mai lawt ai, yawng chye chyalu re. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte lawt sai ni re. Lawt sai ngu ai ahkang ya hpe anhte lu ai. Rai nning, dai kaw shang zim taw nga na matu n rai nga. Ndai lawt sai ngu ai ahkang ya hpe jum re nna, n lawt chye ai ni a matu galaw gun hpai nga ai magam bungli hta, anhte matut na shang lawm sakse madun na matu re ngu, daw kaba 18 kaw mahta nna, dai ram mi n-gun jaw mayu hku re ngu.